wagi. Ɣleq-itt-id. Allô. Axir a mmi. Ça va? Acu txeddmeḍ? Axir a bibi. Aql-iyi di lqahwa, qqimeɣ. Ṣber kan ad wteɣ ɣer Franchement. Ah, d'accord. Ad twaliḍ acu k-ḥemmleɣ s uqezzuy-nni n ccemma. Surtout ma txedmeḍ à la droite a bibi. Tettawiḍ akk ul-iw. Tella yiwet n la foire di Tizi Uzzu, en face n stade. Maɛlic ad ruḥeɣ akked temdukal-iw ma yella akkagi wacu ad d-aɣeɣ. Nniɣ-as ad d-aɣeɣ aserwal, ad d-rnuɣ amanṭu. Ɛni semmeḍ lḥal a zzin-iw, maɛlic. Iɣen, ay wallah, mazal-ikem d lxerǧa-agi d temdukal-im. Ah, ur ttɛeṭṭil ara, ah. Ruḥ direct yernu, ah. Ni à gauche, ni à droite. Tu es jaloux, hein? Kkes aɣbel a bibi, ur ttɛeṭṭileɣ ad d-uɣaleɣ. D'accord, ad rseɣ kan normal, bac ur twaliḍ dagi. A bibi, ad ruḥeɣ ad dduceɣ. Ad nemɛawad akk akka ciṭuḥ, akka 2 minutes, 3 minutes. Coupé. Aha, coupé kečč. Gulleɣ ad tkupiḍ. A bibi, coupé kečč d amezwaru. Aha, coupé, aql-i lqahwa, ah. Aha, ah. Aha, coupé. Ur zmireɣ ad kupiɣ ɣef wudem-ik. Impossible, akk i tenɣeḍ. Ah, ad nkupi kif kif, ad ḥesbeɣ ar trois. Ruḥ, ṣaḥa, ṣaḥa, je t'aime, ṣaḥa. Ṣaḥa, ṣaḥa, bye bye. Un, deux, trois. Coupé. Oh, oui, bébé. Azul, ça va? Hein? En attente. Nekkini tufiḍ-iyi-d en attente? Jamais. Subḥan Allah. S uqerru n yemma-m en attente. Ukud ara hedreɣ a bibi, yak teẓriḍ. Yak-d mačči en attente. Safi ur tettamneḍ ara, tettamneḍ tilifun, ur tettamneḍ ara nekkini. Neɣ ara, yekteb-iyi-d en attente. Yernu rrwaḥ-agi Tizi Uzzu, c'est pas normal. Anwa akka i wagi teẓriḍ ɛni di Tizi Uzzu? La la la. I tura keččini tebɣiḍ ad yi-tesḍelmeḍ s ddreɛ? D acu ara k-iniɣ, ur d-tbedd ara neɣ ur yettara ara argaz s aqerruy. Eh, dayen en attente, dayen, dayen, ihwa-yi, yerna d imigri. As-qqareɣ mačči en attente, netta yettinsisti, yeqqes ddreɛ. Ah, tleɛbeḍ akkinna. Aẓ-d acu ara k-iniɣ, sers iman-ik, rẓiḍ qader lehdur-ik, neɣ? Meḥsub d acu theddreḍ. Xaṭer déjà aqemmuc-ik yettfuḥu, terriḍ ccemma, ur tessirideḍ tuɣmas-ik. Ẓiɣ ma heddreɣ yid-k, ma beddeɣ yid-k, beqquɣ ad d-rreɣ l'estomac-agi d-signali. Ih, tezgiḍ tettfuḥuḍ d ccemma, ih. Ih. Idrimen-ik akk ruḥen ɣef ccemma. Ih, tebɣiḍ kan ad tafeḍ ssebba ad nemsipari s anta tagi k-d-ibanen, fehmeɣ-k-id, ẓriɣ acu ara k-iniɣ, ad terẓem-iyi tkeffart. Ad tɛawdeḍ ad yi-d-tessiwleḍ, ad terwi fell-ak, akken awḍeɣ s axxam ad k-sbehdleɣ. Yerna azekka ad ruḥeɣ ar Tizi Uzzu, ad wteɣ ǧǧin serré. Ad d-awiɣ 10 xir-ik. Keččini tura. Allez, bon débarras. Coucou tout le monde, azul fell-awen, ɛeslama-nwen, j'espère que vous allez bien. Ncallah aql-iken en bonne santé, ay imelḥanen-iw. Voilà, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwen n ccɣel akkenni, xedmeɣ-t d ajdid sur YouTube. Donc, c'est une option d lkir akkagi akessar-nni ad wen-d-iban. Tura ad wen-d-xedmeɣ une capture d'écran i wakken ad tfehmem. Donc c'est une option cœur, win yebɣan, par exemple, ad iɛiwen la chaîne, ad yappuyi fell-as, voilà, ad iɛiwen akkagi, ccɣel, i wakken ad améliorer la chaîne et tout. Voilà, donc win yebɣan ad iɛiwen, ad yappuyi fell-as, ad iɛiwen kan akkagi s lḥaǧa symbolique kan, mačči ḥaǧa, 2 dollars neɣ 2 euros neɣ. Voilà, donc ad yappuyi fell-as, ça me fera plaisir. Tella diɣ lḥaǧa nniḍen, win ara yappuyin fell-as et tout, ad yuɣal c'est un fan spécial. Ça veut dire, ad yuɣal les commentaires-ines en gras, décoré, akkit, akk asen-d-cebbḥen akk les commentaires-ines. Fehmet? Voilà. De toute façon, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas, grave, grave, grave. Je vous aime, je vous adore. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ṣaḥit toujours ɣef les commentaires-nwen, ɣef l'encouragement-nwen et tout. Akka, à des prochaines vidéos, ay imelḥanen-iw. Ttḥadaret aṭas iman-nwen. Gros, gros bisous.